peine. Nous sortions des portes de Trézène. Il était sur son char. Ses gardes affligés imitaient son silence, autour de lui rangés. Il suivait tout pensif le chemin de Mycène. Sa main sur les chevaux laissait flotter les rênes. Ces superbes coursiers qu'on voyait autrefois pleins d'une ardeur si noble obéir à sa voix. L'œil morne maintenant, et la tête baissée, semblait se conformer à sa triste pensée. Un effroyable cri, sorti du fond des flots, des airs en ce moment à troubler le repos, et du sein de la terre, une voix formidable répond en gémissant à ce cri redoutable. Jusqu'au fond de nos cœurs, notre sang s'est glacé. Des coursiers attentifs, le crin s'est hérissé. Cependant, sur le dos de la plaine liquide, s'élève à gros bouillon une montagne humide, l'onde approche, se brise, et vomit à nos yeux parmi des flots d'écume un monstre furieux. Son front large est armé de cornes menaçantes, tout son corps est couvert d'écailles jaunissantes, indomptable taureau, dragon impétueux, sa croupe se recourbe en repli tortueux, ses longs mugissements font trembler le rivage. Le ciel, avec horreur, voit ce monstre sauvage. La terre s'en émeut, l'air en est infecté, le flot qui la porta recule. Épouvanté, tout fuit. Et sans s'armer d'un courage inutile, dans le temple voisin, chacun cherche un asile. Hippolyte, lui seul, digne fils d'un héros, arrête ses coursiers, saisit ses javelots, pousse au monstre, et d'un dard lancé d'une main sûre, il lui fait dans le flanc une large blessure. De rage et de douleur, le monstre, bondissant, vient au pied des chevaux tombés, en mugissant, se roule, et leur présente une gueule enflammée qui les couvre de sang, de feu et de fumée. La frayeur les emporte, et sourds à cette voix, ils ne connaissent plus ni le frein, ni la voix. En efforts impuissants, leur maître se consume. Ils rougissent le mort d'une sanglante écume. On dit qu'on a vu même, en ce désordre affreux, un dieu qui d'aiguillons pressait leurs flancs poudreux. À travers les rochers, la peur les précipite. Les cieux crient et se rompent. L'intrépide Hippolyte voit voler en éclats tout son char fracassé. Dans les rênes, lui-même il tombe, embarrassé. Excusez ma douleur. Cette image cruelle sera pour moi de pleurs une source éternelle. J'ai vu, Seigneur, j'ai vu votre malheureux fils traîné par les chevaux que sa main a nourris. Il veut les rappeler, et sa voix les effraie. Il court.
Tout son corps n'est bientôt qu'une plaie. De nos cris douloureux, la plaine retentit. Leur fougue impétueuse enfin se ralentit. Ils s'arrêtent non loin de ces tombeaux antiques, où des rois, ses aïeux, sont les froides reliques. J'y cours en soupirant, et sa garde me suit de son généreux sang. La trace nous conduit. Les rochers en sont teints. Les ronces dégoûtantes portent de ses cheveux les dépouilles sanglantes. J'arrive. Je l'appelle. Et me tendant la main, il ouvre un œil mourant, qu'il referme soudain. Le ciel, dit-il, m'arrache une innocente vie. Prends soin, après ma mort, de la triste Aricie. Cher ami, si mon père un jour désabusé plaint le malheur d'un fils faussement accusé, pour apaiser mon sang et mon ombre plaintive, dis-lui qu'avec douceur il traite sa captive, qu'il lui rende